Já, Jóhannes Karl Guðjónsson þjálfari í IA. Það er 3-0 tap fyrir FH og heimavöll í dag. Hvað svona fyrstu viðbrögð bara eftir þennan leik? Bara svektur, þetta var náttúrulega ekki nógu góð frammistaða okkar hálfu og náttúrulega klaufar í fyrsta markinu gefum FH angonu víti og eftir það var náttúrulega þetta hafði veðrið líka áhrif á hérna hvernig leikurinn spilaðist. Það var erfitt að hérna halda honum niðri og var svolítið erfitt en hérna það var sérstaklega erfitt eftir að FH voru konur í fórustu, þá náðu ekki að finna nógu mikið að leiðum í gegnum þá hérna sérstaklega í fyrri áleiknum. En náttúrulega mjög svekkjandi að við gefum þeim eitt víti en náttúrulega líka svekkjandi að dómarinn skuli gefa FH einhverjum eitt víti. Þannig að þetta var bara erfitt, mjög erfiður dagur en hérna FH einhverjum átti þannilega sigurinn skilið með að við hvað við vorum miklu klaufar. Þú minnist þetta á seinna vítið, hvað viltu segja meir um það? Já, náttúrulega, það er bara engin snerting sem á sér stað sem ég gat séð og það var engin FH einhverjum að byggja um vítið, þetta var bara dífa og hérna dómar leiksins ákveðar einhvern óskiljanlegan hátt að gefa FH einhverjum vítið sem að hérna, eftir það var þetta gríðlega erfitt fyrir okkur. Þið byrjið samt kannski í leikið nágjallega og náuð að nýta ykkur aðeins vindin en náuð bara einhvern veginn ekki að skapa ykkur færi að nýta kannski ágætu stöðu sem kom upp kannski fyrstu 20 mínútur. Já, við náðum alveg að keyra svolítið á FH einhverjum til að byrja með að það var mikið á löngu boltum, það var náttúrulega kannski hefðum vilja að hérna tengja kannski aðeins fleiri sendingar en við komumst í nokkrar ákjósalega stöður og fengum mikið á hornum og hérna þeir náðu að verjast í bara nokkuð vel, þetta hefði að skipt sköpum með að við höfum náðu að setja fyrsta marki en því miður þá gefum við víti sem að hérna, FH einhvernig nýttu og hérna, eins og ég sagði hann, það var bara mjög erfitt eftir það. Staðan er ekki góð, alveg sem að við höfum að tala um hvernig maður lítur á það, þeir eru á botninum, 9 stig og það er ekki margir leikir eftir, eru menn nokkuð að fara að gefast upp? Nei, alls ekki. Það er nóg eftir og hérna, það er náttúrulega bara hörku fallbarátta í gangi og við erum því miður á botninum en hérna, við erum stjörnuna út í næsta leik og hérna, það er bara verkefni sem við förum inn í með þá trú og með mikinn vilja sem að hérna, leikmyndir hafa verið að sýna undarfærið og hérna, við getum alveg unni stjörnuna og við getum alveg ná okkur í stig á móti flest öllum þessum liðum í deildinu en við þurfum að hérna, eiga fleiri góða daga eins og þegar við áttum hérna, heima á móti Valsmönnum en dagurinn í dag var ekki nógu góður okkur hálfu og pínu klaufagangur en líka svolítil heppni með FH-angunni hvernig þeir fengu þessu tvö víti sem að raun og eru klára leikin fyrir þá í dag. Takk fyrir spjalli og gangi ykkur vel í sumar. Takk, sömuleiðis.